kobiecie, to dość specjalny i wyjątkowy dzień w roku. Może nie tak wyjątkowy jak gwiazdka, ale w walentynki każdy z nas może otrzymać prezenty. Te historie. Ale należy pamiętać, że miłość jest starsza niż jakakolwiek historia. Zaczęła się przed wiekami za panowania rzymskiego cesarza Klaudiusza II Gotkiego. Ów władca, słuchając potrzeb swych doradców, aby utrzymać potęgę walącego się powoli cesarstwa, wprowadził zakaz zawierania związków małżeńskich mężczyznom między 18 a 37 rokiem życia. Uważano, że najlepszymi, najwierniejszymi i najbardziej zaciekłymi rewinistami są ci, którzy nie mają nic do stracenia, czyli czekający na rewinistę w domu miłości. Zanim pójdziemy dalej, wyobraźmy sobie gołębie, które hodowcy puszczają na loty. Wszyscy wiedzą, że najszybciej, najpewniej wracają te, które w gnieździe zostaną młode. Walenty kochał ją tak bardzo, że jego ukochana pod wpływem tej miłości odzyskała wzrok. Te ostatnie słowa przed egzekucją Walenty powiedział właśnie do niej, podpisując się od twojego Walentyna. Dzisiejszy dzień to taki dzień wyjątkowy, walentynki. Przygotowaliście jaki program? Był to program nawiązujący troszeczkę do lat 20., gdzie to dziewczęta, które wykonywały oraz dorosłe panie, miały możliwość wyjścia z widowni i wygłaszania, tudzież odśpiewywania swoich kwestii. Chodziło o to, żeby był to luźny wieczór, taki, który mam nadzieję wplecie się w historię chełmskich walentynek. Proszę powiedzieć o tych czterech osobach jeszcze, jak te nazwiska i jak długo już tak udają być takimi aktorkami? Są to cztery dziewczynki z siódmej klasy w szkole podstawowej w Chełmsku Śląskim. Jest to Julia Zięba, Martyna Nowicka, Kinga Bielewicz i Karolina Wojtaszczyk. Jest to ich czwarty rok w naszym teatrze działającym przy Domu Kultury w Chełmsku Śląskim. Teatr nosi nazwę Papa. Czy już myślicie o następnej jakiejś premierze, występie? Tak, myślimy o czymś kolejnym. Teraz pójdziemy bardziej w klasykę, będą to baśnie. Więcej ich chwilowo nie zdradzę. Patrzę sobie w oczy. Bez jednego słowa bo taka nam już pisana jest Dora, że jutro dla nas się nie ziści, że wiecznie w poprzek stanie tajna wola, co tkliwość mieni w podmuch nienawiści.
Najmilsza moja leć, kędy cię niesie twych piórek zwierność i krwi młodej tętno. Leć, kędy pieśń życia wzdyma i niesie rytm taneczny, melodię namiętną. Leć, kędy rozkosz wyciąga ramiona, to smutne serca człowieka tułacze. Sobie śmiertelnym spazmie drży kolana i wyje w ból, i ze szczęścia płacze. Leć, ale oni pogodą śmiechu, marzenia szyszu, smutku, żałowie. I w cnót dystynkcji, w plugawstwie grzechu, to wiedz najmilsza, ja jestem przy tobie. Otrzyma na cię patrzę skupionymi, jak na misterium ważne, groźne prawie. I co bądź czynisz, biedna córo ziemi, ja bratem mi starszy, ja ci błogosławię. Gdy będziesz cierpieć, ja cię tylko cieszę, a gdy się zbrukasz, wówczas wiedz ty droga, ja cię wysłucham, ja cię pocieszę, bo taką władzę mam daną od Boga. W twe dłonie wtulę twarz od tęsknot bladą, o twe kolana głowę oprę biedną. Na tym bajem, o Szeherezado, twych cudnych nocy, ach tysiąc i jedną. A kiedy przyjdzie godzina spotkania, może w nas pamięć dawnych chwil poruszy. Bez innego słowa powitania, popatrzmy sobie aż w samotną duszę.